ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام الأكملان الأتمان على خير الأنام، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri hangankey, nangu kulu kaŋ war go, iri ga war fo da alsilaamataray fooyaŋ. Wo-din banda, iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Koyo kaŋ na iri cabe hunkuna wane, hunkuna, a ma iri muraadey kulu feeri iri se, wo kaŋ iri ga hamburu Irkoy ma iri wa nd'a. Ɲa-ka-fo-sinay, danga mate kaŋ war ga bay, iri go ga Kuraana, iri go ga tafsiiri kayna-kayna. Iri te lokaci yaŋ kaŋ na iri fay, iri ma ka ka goro ne, ka care cawandi, wala ka care fahamay tonton. Iri te lokaci, manti hay kulu mo no kala uzurey, da sagulley, da hay kaŋ yaŋ ga hima nda wo-din. Wo-din soobay se hunkuna, iri darso, iri darsu 18anta ra no iri go hunkuna. Iri go hala sohõ Suratu Dukhan, nangu kaŋ iri salaŋ wala hala iri ga te ka furo a ra, iri ga naŋ Allaramma a ma caw iri se hunkuna iri sintin kala aaya 40nta, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم، طعام الأثيم، كالمهل يغلي في البطون، كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين. في جنات وعيون. يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين. يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. Naam, danga mate kaŋ iri maa aayey wo kaŋ Alaramma caw, iri ga ye banda ka aayey sambu afo-fo, kala nangu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a n'iri kayandi. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, inna yawmal fasli. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. Hari banda kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a n'iri laabaarandi nda cafarey kaŋ yaŋ jilam, da mate kaŋ i kokora te nd'a, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, yalla, hey araŋ Makka cafarey, araŋ no ga te gaabi koyni yaŋ, wala araŋ no bisa Tubba'a wane borey da borey kaŋ yaŋ jilam i se? Borey wo manti kala Irkoy kutako yaŋ no, amma iri n'i halaci. Yaadin ga araŋ mo, iri ma araŋ halaciyaŋo manti hã no kaŋ ga sandi iri ga, bal lokaci day no, da lokaco to araŋ ga di a. To, hari banda kaŋ Irkoy n'iri cawandi nda wo-din yaŋ, a deede iri se mate kaŋ a te Firawuna yaŋ se da hari kaŋ yaŋ ga hima nda wo-din. To, a go ga cafarey hangey candi a ne i se, inna yawmal fasli, ka ne hano kaŋ hane i ga borey fay-fay. Irkoy ne, miqatuhum, hano din hane i wane alkawlo no, ajma'ina, i kulu margante. Yawmal fasli, kayando nga ti yawmal fasl. Hano kaŋ hane i ga borey fay-fay. I ga munafikey, i ga cafarey da alsilaamey fayanka. Alsilaamey ma koy aljanna, cafarey ma koy danji. Mu'miney da fasikey i m'i fayanka. Munafikey da mu'miney i m'i fayanka. Taali teekey go kambu wow. Yaadin mo no gomni teekey go kambu ŋwaari. Wo-din se no i ga ne a se yawmul fasl. Hano kaŋ hane i ga borey fay-fay. Hunkuna borey go nduɲɲa ra, laabu follonka, batama follonka, kwaara follonka, windi follonka, tu follonka. Amma kayando hane manti yaadin no, Irkoy ga borey fay-fay. Borey, i go boro dumi-dumi yaŋ. Boro kulu da nga wane nango kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga a daŋ, nga ti yawmul fasl. Irkoy n'a ce yawmul fasl. Hey, ba aljanna izey bumbo i g'i fay-fay. Boro yaŋ go beene, boro yaŋ ga dake, boro yaŋ ga dake, boro yaŋ go. Yaadin no ba jahannamo bumbo, jahannamo ra hutama go, laza go, da hawiya go, da hari kaŋ ga hima nda wo-din. Wo-din se no Irkoy na kayando ce, a go a wane maayey ra, yawmul fasl. Zama yawmul fasl hano kaŋ hane cimo da taaro ga bangay. Hano kaŋ hane mu'miney i g'i daŋ aljanna, yaadin mo no cafarey i g'i daŋ jahannamo ra. Suratu Safat ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wa qalu ya waylana hadha yawmuddin. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين. Na'am, hadha yawmul fasl. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. Suratu Safat ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, cafarey hano din hane, wa qalu, i ga ne, ya waylana hadha yawmuddin. Kayto, wo ti bone, wo ti halaci, hunkuna nga ti kay bana zaaro. Yawmul fasl, hadha yawmul fasl alladhi kuntum bihi tukadhibun. Malaa'ika ma ne i se hunkuna nga ti zaaro kaŋ i ga borey fay-fay. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, yawmul faslo din, Irkoy ga ne kayando hane, hadha yawmul fasl jama'nakum wal awwalin. Iri na araŋ margu, araŋ da boro jinay kulu. Yaadin ga, yawmul fasl din, hano din hane no i ga borey fay-fay. Wo-din se no nangu fo Irkoy subhanahu wa ta'ala ne suratul Mursalat ra, li yawmil fasl wa ma adraka. ليوم الفصل. Na'am. وما أدراك ما يوم الفصل. Suratul Naba ra, Irkoy ne, inna yawmal fasli. إن يوم الفصل كان ميقاتا. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, inna yawmal fasli kana miqata. Kayando hane, hano kaŋ hane i ga borey fay-fay, to, hano din hane nga ti borey wane alkawlo, kaŋ i si dira ka boro kulu naŋ. Wo-din sabbay se no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in. Kayando hane, Hano kaŋ hane i ga borey fay-fay, to, i wane alkawlo no kaŋ i te i se, ajma'ina, i kulu marganta. I g'i kaŋ i bana nda wo kaŋ i te. Wo kaŋ i te gomni no i ga ni bana nda, meeri no i ga ni bana nda. Ba haya kaŋ mo si di cine no, Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ga ifo, a g'i kaŋ i bana nda. Ma ne Irkoy, iri na Irkoy se no. To, hano din hane kaŋ i ga borey fay-fay, ifo no ga te? Irkoy ne ifo? يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. Irkoy ne, yawma la yughni mawlan an mawla shay'a. Hano kaŋ hane baako fo si hay fo hanse baafuko fo kulu se. Wala hum yunsaruna, hano din hane mo i si du faaba. Maana, i si du faaba ka fun Irkoy subhanahu wa ta'ala wane gurzuga ga. Lan yastati'a qaribun an yanfa'a qariba. Yaani boro maanay fo a si hin ka nga boro maana nafa. Hano din hane nga ti yawmul fasl. Hano din hane nga ti ifo? Nga ti hano kaŋ hane Irkoy subhanahu wa ta'ala a na ce yawmul fasl. Boro maanay fo a si hin ka hay fo hanse nga boro maana se. Nga ti yawma la yughni mawlan an mawla shay'a. Hano kaŋ hane baako fo a si hin ka hay fo hanse baako fo se. Ɲa si hin ka hay fo hanse baaba se, baaba. Ize si hin ka hay fo hanse baaba se, baaba si hin ka hay fo hanse ize se. Kurɲe si hin ka hay fo hanse wande se, wande mo si hin ka hay fo hanse kurɲe se. Wo-din se no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما. Na'am. واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده شيئا. Na'am. ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. Na'am. إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا. Na'am. ولا يغرنكم بالله الغرور. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ya ayyuhan nasu, hey araŋ borey, wa hamburu, hey araŋ borey, ittaqu rabbakum, wa hamburu araŋ Koyo, wakhshaw yawman, war ma hamburu zaaro din, la yajzi walidun an waladihi, kaŋ baaba si hin ka ize nafa, wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. Yaadin mo no, izo din a si hin ka hay fo hanse baabo se da hay kulu. Nangu kaŋ naŋ ize si hanse baabo se, baaba si hanse ize se, to hano din hane nga ti la yughni mawlan an mawla shay'a. Nga ti hano kaŋ hane baako fo, a si hin ka hay fo hanse baako fo se, inna wa'dallahi haqqun, wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'an, inna wa'dallahi haqqun, Irkoy ne nga wane alkawlo cimi no, fala taghurrannakumul hayatud dunya, war ma si naŋ nduɲɲa ma araŋ fafagay, wala yaghurrannakum billahil gharur, war ma si naŋ fafagay ka ma araŋ fafagay. Yaadin ga, hano kaŋ hane fundi fo si hin ka hay fo hanse fundi fo se, nga ti yawmul fasl. Yaadin no a ka hadiisa ra, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waato kaŋ aaya wo zumbu, wa anzir ashiratakal aqrabin. Annabi na nga wane faamiyo margu, a ma du ka aaya wo tabbatandi kaŋ hano din hane boro fo si hin ka hay fo hanse boro fo se. A ne, ya ma'shar Quraysh, ishtaru anfusakum, la ughni ankum min Allahi shay'a. Ya bani Abdu Manaf, ya bani Abdi Manaf, la ughni ankum min Allahi shay'a. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Safiyatu, ammata Rasulillah, la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Fatimatu binta Muhammadin, salini min mali ma shi'ti fa inni la ughni anki min Allahi shay'a. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, waato kaŋ aaya wo zumbu a se, ni ma ni boro maanay waazu. A ka hadiisa ra, Annabi na Kuransancey margu. A ne, hey Kuransancey, wa araŋ boŋ hallasi ka fun danjo ga, ay si hin ka hay kulu tutay ka ka araŋ ga. Yaadin mo no, a ne ifo, a ne, hey Bani Manaf, Bani Abdul Manaf, a ne, wa koy gana, ay si hin ka hay kulu tutay ka ka araŋ ga. Hey Abbas, hey Safiya, hey Fatima, kaŋ ti ay wane izo, kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne, a ne, ay kuro no. Hari kaŋ na doorandi g'ay doorandi, hari kaŋ na futandi g'ay futandi. Annabi ne a se, ŋwaaray ay almano ra, ay ma ni no, ay si hin ka hay kulu tutay ka ka ni ga. Yaadin ga ni di hano da hane, boro maanay fo, a si boro maanay fo, yaani, nafa, kala day Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, illa man rahima Allah. Na'am. إلا من رحم الله. Na'am. إنه هو العزيز الرحيم. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, illa man rahima Allah, kala boro kaŋ Irkoy suuji, Irkoy ma suuji hano da hane. Hano da hane, boro kulu si du, boro kulu si du suujo, boro fo si hay fo hanse boro fo se, kala boro kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ne, illa man rahima Allah, kala boro kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a na ifo, a na suuji. Innahu, nga din Irkoy, huwal aziz, nga ti koy jeera, arrahim, koy suujiyanta. Yaadin ga hano din hane, kala boro kaŋ Irkoy na suuji. Wo-din sabbay se no Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a ne, war ra boro fo kulu si furo aljanna nda nga goyo. War ra boro fo kulu, a si furo aljanna nda nga goyo. Sahaabey ne a se, walaw anta ya Rasulallah, hala nin hey Irkoy diya? A ne, ba ay, illa an yataghammadani rabbi bi rahmati. Kala day Irkoy m'ay suuji, a m'ay daabu nda nga wane suujo. Yaadin ga, hano din hane, baako fo si hay fo hanse baako fo se, illa man rahima Allah, kala boro kaŋ Irkoy suuji. Zama Irkoy, nga ti koy jeera, nga ti suujo ka. Yaadin ga, ni ma ŋwaaray Irkoy ma ni suuji, ni ma ŋwaaray, ni ma bara borey kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga suuji ra, ni ma du ka du suujo kaŋ Irkoy ne, kala boro kaŋ Irkoy suuji kayaŋ do hane, Irkoy ma iri daŋ borey kaŋ yaŋ a suuji ra. Na'am. إن شجرة الزقوم. Na'am. طعام الأثيم. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, inna shajarata zaqqum. Zaqqum wane ton, yaani tuuro, ta'amun ŋwaari no. May se? Al-athim, borey kaŋ yaŋ ga Irkoy kuta. Irkoy ne, azzaqqum wo, tuuro wo kaŋ se i ga ne zaqqum, tuuri no kaŋ ŋwaari no kaŋ i na te may yaŋ se? Al-athim, borey kaŋ yaŋ ga Irkoy kuta. Irkoy ne ifo? Kal muhli. كالمهل يغلي في البطون. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne kal muhli. Yaani tuuro din, zaqqum wane tuuro din, mane kotal, mane kotal wana, yaani kotal, kal muhli, mane kotal no k'i zargandi. Yaghli, kaŋ ga ifo, kaŋ ga di, fil butuni, borey, yaani jahannami izey gunda ra. Irkoy ne kal muhli, da ni ba mane ji konno no. Yaghli, kaŋ ga zarga, may yaŋ gunda ra? Yaghli fil butun, a ga zarga jahannami izey wane gunda ra. Irkoy ne ka ghalyil hamim. كغلي الحميم. A ga zarga i gunda ra mate kaŋ hari zarga, hari k'i waasandi, mate kaŋ hari kaŋ zarga, a ga zarga, yaadin no a ga zarga jahannami izey wane gunda ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri hallasi nda wo-din. Azzaqqum wo, a manti kala tuuri ɲa no, kaŋ Irkoy wo, wo kaŋ a ba nga no a ga te, hay kulu si gaze a se. Tuuri ɲaŋo wo, a meero se, da a laalayaŋo se, danji no ga a diinandi. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim. Irkoy ne, da ni si zakumu bay, a manti kala tuuri no kaŋ jahannamo bindo ra no a ga zay. Danjo din ga danjo, nga wo a ga zay, danjo ga hima nda a se mane hari no. Zakumo wo, to, nga a wane izey, nga no ifo, nga no i ga no jahannami izey se i ma ŋwa. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne a wane meero se, tal'uha ka annahu. طلعها كأنه رؤوس الشياطين. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne a wane izey, a si hima nda kala mane shaytaana wane boŋ. May no bay ka di shaytaana? Boro kulu mana bay ka di shaytaana, amma za i ne ni se shaytaana, ni ga bay hano kaŋ ga meeri. To, yaadin no zakuumi tuuri ɲaŋo mo a ga meeri. I m'i daŋ, i m'a ŋwa. Fa innahum la akiluna minha. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, fa innahum, ngey din jahannamiizey, la akiluna minha, i ga, yaani, zakkumo wo kaŋ ga fatta ifo ra, kaŋ ga zay jahannamo ra, i ga izey ŋwa. I m'a ŋwa mo, manti ŋwaari kaŋ ga te konnari wo, i g'i tilasandi i m'a ŋwa, fa mali'una minha al-butun, i ma ngey gundey toonandi nd'a. Wo-din se no Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a go ga iri laabaarandi nda zakkum. A ne, law anna qatratan min zaqqumi qatarat ala ahli dunya, doŋ da zakkumiize folloŋ no pati ka kaŋ nduɲɲa borey se i laabo boŋ, la afsadat lahum ma'aisha, doŋ kala i wane baafuna kulu ma hasara. Nduɲɲa kulu ma di. Annabi ne, fa kayfa biman yakunu ta'ama. Mate no boro kaŋ ni ŋwaaro no? Nga no ni ga ŋwa, mate no ni alhaalo ga hima nd'a? Yaadin ga zakkumo wo, a manti ifo, a manti kala tuuri ɲa no kaŋ ga fatta jahannamo wane bindo ra. Wo-din sabbay se no, shajaratu zakkumo a wane miso ra, Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ne, doŋ da patarmi kayna fo no fun ka kaŋ nduɲɲa boŋ, kala borey bukul baafuna ma hasara. Yaadin ga, wo-din se no Irkoy subhanahu wa ta'ala, nga no Irkoy ne, inna shajarata zaqqum ta'amun athim. Ka ne, zakkum wane tuuri ɲaŋo wo, ta'amun ŋwaari no, al-athima, amma borey kaŋ yaŋ ga Irkoy kuta, kal muhli kaŋ ga zarga, yaghli fil butun, wala ma ne kal muhli, ma ne kotaal kaŋ zarga, wala ma ne, yaani, ji zargante no, yaghli kaŋ ga zarga, fil butuni, gundey ra, ka ghaylil hamim, danga mate kaŋ hari ga zarga nd'a, yaadin no a ga zarga jahannamiizey wane gunda ra. Irkoy ma iri nda war kulu hallasi ka funu, yaani, zakkumo ra. Wo-ne no i ga jahannamiizey ŋwaayandi. Yaadin ga, i sinda ŋwaari kulu kala gurzugay. I sinda ŋwaari kulu kala bone. I sinda ŋwaari kulu kala hari kaŋ si kaanu. Yaadin ga, fa anzartukum naran talazza. Irkoy ne ay ga araŋ kaseedi, ay ga araŋ waazu, ay ga araŋ hamburandi ka tun danjo din ga kaŋ gonda beela. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri hallasi. Irkoy ne ifo? خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. Irkoy ne, jahannamiizey din, Irkoy ga ne i se, khuzuhu, Irkoy ga ne malaa'ikey se, wa di, fa'tiluhu, war ma yabu, ila sawa'il jahim, ka konda jahannamo wane bindo ra. Khuzuhu, war ma di, fa'tiluhu, war ma candi nda gaabi, ila sawa'il jahim, ka konda jahannamo wane bindo ra, a ma du ka du gurzugay, gurzugay sando, kaŋ ga naŋ a si hin ka fatta. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri hallasi. Amin. Alfagey ne, al-atlu huwa al-akhzu bi majami'i shay wa jarruhu bi ghilza. Nga ti boro ma bora di ka kunkuni ka candi nda gaabi, nga ti yabuyaŋ, ila sawa'il jahim, ka konda jahannam bindo ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri wa wo-din. Na'am. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. Waato din i ma ne malaa'ikey se, summa wo-ne banda, subbu war ma doori, fawqa ra'sihi, boŋo boŋ. War ma jahannamo, war ma gurzuga, war ma doori a boŋo boŋ, min azabil hamim, ka tun danji gurzugay kaŋ ga te danji wane. Maana, hari banda kaŋ i na di, i na candi, i konda ka daŋ jahannamo ra. Wo-ne si wasa Irkoy ma ne, wa ye ka, yaani, danji doori boŋo boŋ koyne. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri hallasi. Wo-din sabbay se no, salafey ra alfaga fo ne, idha baqiya fi nnar man yukhalladu fiha. Da day i na jahannamiizey, borey kaŋ yaŋ hima i ma fatta jahannamo ra, i n'i ka taray, borey kaŋ yaŋ ga duumi. A ne, ju'ilu fi tawabitin. I ga jahannamiizey kulu daŋ adaka ra, fiha masamir wa kalalib. Adaka din ra, pontiize yaŋ go no, kuusa yaŋ go no, yaani, gondi yaŋ go no, daŋ yaŋ go no. I ma adaka din, i ma daabu. Waato din i ma adaka din mo daŋ adaka ra kaŋ ga te danji wane koyne. Nga mo i m'a daabu hala a dake hinza, summa quzifu fin nar. Waato din i ma ye k'i catu jahannamo ra koyne. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri batu ka fun jahannamo ga. Yaadin ga, aljanna, yaani malaa'ikey ga ne i se, summa subbu fawqa ra'sihi. War malaa'ikey wa doori jahannamizey boŋey boŋ, min azabil hamim, ka tun gurzugay kaŋ ga te danji wane. Na'am. ذق إنك أنت العزيز الكريم. Malaa'ikey i ga gurzugay, i ga kar, i ga ne a se, zuq. Taba. Gurzuga no ya, innaka antal aziz, manti ni ne ni wo nin ti boro jeera nduɲɲa boŋ. Al-karim, nin ti boro jeera, nin ti kunta taz'amu fi dunya annaka azizun. Ni ga naata nduɲɲa, ni ga ne nin ti boro jeera, nin ti bora kaŋ gonda wo kaŋ ni ba no ni ga te, to a taba me. Wo-ne nga ti kaŋ ni mana cimandi, nin da ni jeera kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a na ni no, a kulu yaamo no. Na'am. إن هذا ما كنتم به تمترون. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Irkoy ne, inna hadha, ka ne gurzuga wo, nga ti hayey kaŋ yaŋ araŋ te, araŋ ga sikka ga. Araŋ ga ne han fo no a ga te. Araŋ ga ne waati fo no a ga te. Araŋ ga ne may ka koy ka ka. To, gurzuga din kaŋ araŋ ga sikka ga, nga neeya. Yaadin ga, Irkoy subhanahu wa ta'ala a n'i cabe kaŋ gurzuga wo, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'a tabbatandi i se. Yaadin ga, Irkoy ga ne i se, wo kaŋ war te war ga sikka ga, ka ne da boro bu a ban day nooya. Kaŋ war ga ne, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Iri baafuna day no, da boro bu a ban, buuyaŋ mo manti malakal mawti no go no bo, a'a. Lokaco no, da ni to ni lokaco me a ban day no, da ni bu a ban. Gurzugay si no. To, gurzuga ne i go g'i gurzugay, i ga ne, inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Wo kaŋ araŋ te araŋ go ga sikka, araŋ ga ne a si no, to, nga neeya wa taba. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri hallasi nda gurzuga. Yaadin ga ni di, borey wo, Irkoy subhanahu wa ta'ala a g'i gurzugay, a ma ne i se i ma taba mo gurzuga. Na'am. إن المتقين في مقام أمين. Qur'aana wane al'aada nga ti lokaci kulu kaŋ da a salaŋ alsilaamey boŋ, kulu a ga ba ka salaŋ cafarey boŋ. Da a salaŋ cafarey boŋ, a ga salaŋ alsilaamey boŋ. Ni di mate kaŋ Qur'aana, inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in, kala a ka shajaratu zaqqum, zaqqum wane danjo kaŋ i ga, yaani, tuuri ɲaŋo kaŋ i ga ŋwa. To, sohõ a ka muminey ga, kaŋ ga naŋ muminey mo biney ma si sara, muminey ma si hamburu, hamburuyaŋ kaŋ g'i ganji ganayaŋ. Nga no Irkoy ne, innal muttaqina, ka ne borey din kaŋ yaŋ ga hamburu Irkoy, fi maqamin amin. I go nango ra kaŋ ga te naanay wane. I go nango ra kaŋ ga te naanay wane. Ifo ti nango ra kaŋ ga te naanay wane? Nga ti aljanna, naanay go a ra, ijina buuyaŋ si a ra, zeenay si a ra, talkataray si a ra, jaŋay si a ra. Yaadin ga, aljanna izey i go naanay nango ra, bugu da kaari, la yabghuna anha hiwala. I si nangu fo ceeci kaŋ manti noodin, nango kaŋ Irkoy n'i no a wasa i se. Yaadin ga ni di naanay nangu no. Buuyaŋ si no, talkataray si no, hay kulu kaŋ fundi ga hambara a si no. Fi makanin ya'manu ma'ahu sahibuhu min kulli khawfin. Nangu no kaŋ boro kaŋ go a ra, ni ga naanay ka funu ifo, ka funu hamburu kubay kulu. Wo-din sabbay se no Irkoy ne, innal muttaqina fi maqamin amin. Ka ne borey din kaŋ yaŋ ga hamburu Irkoy, at-taqwa khawfun min al-jalil. Boro ma hamburu ni Koyo. Wal isti'dad li yawmir rahil. Ma soola kayando se. Hano kaŋ hane ni ga naaru ka nduɲɲa naŋ, ma soola a se. War rida bil qalil. Ma yadda nda kayna kaŋ Irkoy na ni no. Ka'bul Ahbar, i ne a se, ifo ti at-taqwa? Umar no na Ka'bul Ahbar hã, ifo ti Irkoy hamburu kubay, ifo ti at-taqwa? Ka'bul Ahbar ne a se, ya amiral mu'minin, hey, mu'miney boŋkoyno, yalla ni bay ka dira fondo kaŋ gonda karji ra? A ne nga bay ka dira fondo kaŋ gonda karji ra. A ne a se kaŋ ni go ga bisa fonda kaŋ gonda karji ra, mate no ni go ga te? A ne ay hali no. Ay n'ay boŋ hali. ka gaaba i boŋ ngey ma si koy kaŋ karjo ra. A ne, to, yaadin Irkoy wane hambo kubay, ma ni boŋ gaayi, ma ni boŋ ma hali, ma ni boŋ batu, ma si koy ka kaŋ ifo ra, ma si koy ka kaŋ wo kaŋ, yaani, Irkoy si ba ra, wo-din se no i ga ne attaqwa. Yaadin ga, Irkoy ne, innal muttaqina fi maqamin amin. Borey din kaŋ yaŋ ga hamburu Irkoy, i go nangu ra kaŋ ga te nangu naanance. Irkoy ne ifo? في جنات وعيون. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, fi jannati, i go aljanna yaŋ ra, i go fari yaŋ ra, i go nangu ra kaŋ ga te sutura nangu yaŋ. Fi jannatin, i go aljanna yaŋ ra, kaŋ yaŋ aljanney wo, a manti kala sutura nangu no. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, fi jannati, i go aljanna yaŋ ra. Wa uyunin, da hari moy yaŋ, hari moy dumi-dumi. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, mathalul jannati allati wu'ida al-muttaqun. مثل الجنة التي وعد المتقون. Na'am. فيها أنهار من ماء غير آسن. Na'am. وأنهار من لبن لم يتغير طعمه. Na'am. وأنهار من خمر لذة للشاربين. Na'am. وأنهار من عسل مصفى. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, fi jannati, i go aljanna yaŋ ra, wa uyunin, da hari moy yaŋ. Da ni ba ni ma ne hari moy dumi-dumi yaŋ no. Asalo i bambata no kaŋ gonda, yaani, furu kamba-kamba yaŋ. Da ni ba ni ma ne, a'a, hari moy taaci. Da ni ba ni ma ne hari moy taaci, ijina hari. Ihinkanta hari moy kaŋ ga te yu wane, yaadin mo no wa wane, yaadin mo no baji wane. Yaadin ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ne i go hari moy yaŋ ra, aljanna din ra, i ga ŋwa, i ga haŋ, i ga wadaata. To, Irkoy mana kay no-din, Irkoy ne, yalbasuna. يلبسون من سندس وإستبرق متقابلين. Irkoy ne, yalbasuna min sundusin. Ngey wane bankaaray kaŋ i ga daŋ, a manti kala bankaaray no kaŋ ga te sundusi wane. Wa istabrak, da istabrak wane. Sundus da istabrak wo, i kulu manti kala ura dumi yaŋ no. Harir, a wane dumi yaŋ no. Sundus, yaadin no istabrak mo, yaadin no dibaj da harir. A kulu ura wane yaŋ no kaŋ i ga daŋ. Mutaqabilina, i ga simbakasinay, i ga care guna. Aljanna izey, i ma taalam da ura, da inzorfu, i ma ka ka goro mutaqabilina, i ga care guna. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne, ura wane bankaaray, a manti kala bankaaray no kaŋ i halalandi wayborey se, i mana halalandi alborey se. A na ganji alborey ma daŋ nduɲɲa, Annabi ne boro kaŋ na daŋ nduɲɲa ra, a si a daŋ alaahara. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, aljanna izey, manti gazineer no i ga daŋ, manti shadda no i ga daŋ, a'a, yalbasuna min sundusin. Sundus no i ga daŋ ura wane, wa istabrak, da istabrak no i ga daŋ. Irkoy ne mutaqabilina, i ga simbakasinay care ga. I si banda bare care se. Alal ara'iki yanzurun. Irkoy ne i go daarey boŋ, i ga care guna, i si banda furu care se. I si banda furu care se. I ga care guna, gunay mo kaŋ ga te jeerandiyaŋ wane, kaŋ manti yanje wane, kaŋ manti konnari wane, manti alhaasirtaray wane. Kaŋ nduɲɲa, ba bora go ga ni guna, da a ga dukur ni se, ni ga di a monduma ra. A'a, aljanna izey, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا. Na'am. على سرر متقابلين. Ni ma wala, way ala sururin, i go daariji yaŋ boŋ, mutaqabilin. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Ka konnari, ibartaray, alhaasirtaray kaŋ go biney ra, kulu ni ka. Ikhwanan, i ma te ɲa fo baabu fo ize alhaali yaŋ. Mutaqabilina, i ga te boro yaŋ kaŋ yaŋ ga simbakasinay ka care guna, nga ti yalbasuna min sundusin wa istabrak. Irkoy ne mutaqabilina, i ga simba ka sinay ka care guna. Irkoy ne, kadhalika. كذلك وزوجناهم بحور عين. Irkoy ne, kadhalika, ya-cine da no, wa zawwajnahum, iri n'i hiijandi, bi huril in, da wayborey din kaŋ se i ga ne huril in. Wayboro yaŋ no kaŋ hawra, moyzey ga beeri, inin a ga kwaaray. Wayboro sogante yaŋ no, iri n'i hiijandi may yaŋ se? Iri n'i hiijandi aljanna borey se. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri daŋ aljanna. Amin. Ba kaŋ se lokaco maanu, iri si hin ka konda suura a ma to banante. Wo-din se iri ga gaayi ne. Da Irkoy subhanahu wa ta'ala n'iri cabe hino bokoyo, iri ga ye ka sintin koyne aya boŋ, innal muttaqina fi maqamin amin. Kayna kaŋ iri ci, Irkoy taali iri ma ma, iri ma goy nd'a. Amin. Iri wane hattayaŋey, Irkoy ma iri nda war kulu yaafa nd'ey. Amin. Iri ga Irkoy ŋwaaray, a ma iri cabe cimo, a ma iri gaakasinay, iri ma cimo gana. A ma iri cabe taaro, a ma iri gaakasinay, iri ma mooru taaro. Amin. Iri ga gaara iri laabo se, iri Niger laabo, kala iri ma ne, Irkoy ma Niger batu, a ma Niger izey batu, a ma jine borey batu, Mali, Burkina, Irkoy m'i batu, a m'i wa wo kaŋ i ga hambur, a m'i wa ngey ibeerey. Irkoy ma ta iri nda war kulu se, Irkoy ma iri muraadey feeri. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Minti marje no cine?